Абон нӕ алӕвӕрдмӕ фӕуазӕг ис паддзахадон телеуынынады уацхӕсджытӕй сӕ иу Биазырты Стелла. Ацы ӕвзонг рӕсугъд чызг нӕ телеуынынадмӕ кӕсджыты алы изӕр дӕр зонгӕ кӕны нӕ республикӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Нӕ алӕвӕрды та ӕрдзырдта, цӕмӕн равзӕрста ацы професси, йӕ куысты цы зындзинӕдтыл ӕмбӕлы ӕмӕ йӕхи сӕрмагонд царды тыххӕй. Дӕ бон хорз, Стелла. Дӕ бон хорз, Сабина. Тынг ӕхсызгон мын у рӕстӕг кӕй ссардтай мӕнӕн кӕй фӕуазӕг дӕ. Абон дӕм фембӕлд уыдзӕн дыууадӕсӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ. Цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Сабина, мӕнӕн дӕр тынг ӕхсызгон у, дӕ алӕвӕрдмӕ мӕ кӕй фӕхуыдтай. Куыд мӕ бон у, афтӕмӕй ӕргомӕй аныхас кӕнджынӕн сывӕллӕттимӕ. Уӕдӕ табуафси мидӕмӕ нӕ бахиз. Дӕ бон хорз, Стелла, ӕз Цотиты Милана. Радзур ма нын цыбыртӕй дӕхи тыххӕй. Бузныг, Милана, дӕ фарсты тыххӕй. Тынг ӕхсызгон мын у абон уемӕ ӕмбӕлын. Мӕхи тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын, райгуырдтӕн горӕт Дзӕуджыхъӕуы 1995 азы. Чыбыр рӕстӕг асардыстӕм уым, стӕй уый фӕстӕ рыздӕхтыстӕм Цхинвалмӕ. Уӕдӕй фӕстӕмӕ сӕры ном, сабидонмӕ дӕр ам ссыдтӕн, скъоламӕ дӕр ам ссыдтӕн. Ахуыр кодтон дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы. Бузныг. Касаты Алинӕ, скъолайы фӕды фӕстӕ ахуыр кӕм адарддӕр кодтай? Скъола фӕдӕн 2013 азы. Уый размӕ хъуыды кодтон, тынг мӕ фӕндыди мидхъуыддӕгты хаххыл искуыдӕм Уӕрӕсемӕ ахуырмӕ ссӕуын. Экзаментӕ дӕр радтон уыцы хаххыл, фӕлӕ афтӕ рауади мӕ нӕ бахаудтӕн. Ныры онгыл иу гыццыл дӕр, иу чысыл дӕр нӕ фӕсмон кӕнын кӕй нӕ бахаудтӕн. Мӕ ахуыр адарддӕр кодтон Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, хъысмӕтӕй мын афтӕ амынд уыдис, мӕ махуыр Уӕрӕсе зӕххыл ма адарддӕр кӕнон, фӕлӕ ам журналистикӕйы факультеты. Бузныг. Тедеты Заур, радзур ма нын студенты бонты зӕрдӕлӕууӕн цау. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, студентон бонтӕ сты тынг цымыдисон, уӕхӕдӕг дӕр ӕй фенджыстут, мӕнӕ скъола куы фӕуат мӕ университетмӕ куы бахауат, уӕд ӕй уӕхӕдӕг дӕр уынджыстут, куыд цымыдисон вӕййы студентон бонтӕ. Бирӕ шоутӕ ӕрсыдис. Ерынджы мӕ зӕрдыл ницы рбалӕудженис, фӕлӕ йӕ афтӕ иумиагӕй зӕгъгӕйӕ, тынг рӕсугъд, тынг ирд ӕмӕ цымыдисон рӕстӕг арвыстон университеты. Бузныг. Уанеты Элиза, чысылӕй дын цавӕр фӕндон уыд ӕмӕ дын абоны бон цы хӕстис? Чысылӕй алкӕмӕн дӕр цыдӕр фӕндонтӕ вӕййы. Зӕгъӕм, Ерын сымахмӕ худӕг фӕкастин, фӕлӕ раздӕр афтӕ нӕ уыдысты мӕнӕ велосипедтӕ, цыдӕртӕ. Мӕ тынг хъуыди велосипед, фӕлӕ мын нӕ уыдис. Стӕй цыдӕр чыбыр рӕстӕгы фӕстӕ мӕ бӕллиц сыххӕст ис, мӕ мад мын-иу афтӕ дзырдта: Ерын, дам, мӕн ацы четверт дзӕбӕх куы сыхгӕнай, иуылдӕр фондзтыл, ӕддӕм дын балхӕн, уӕддӕм дын уый балхӕнджынӕн, стӕй та дын иннӕ. Ма архайдтон ууыл, цӕмӕй мын велосипед балхӕной, мӕ уый тыххӕй мӕ тых мӕ бонтӕй, куыд мӕ бон уыди, афтӕмӕй фӕнчтыл ахуыр кодтон, цӕмӕй мӕ четверт сыхгӕнон, мӕ мын мӕ мад велосипед балхӕна. Мӕ сагӕй дӕр мын иу арӕх уыди, афтӕ ӕз дӕр бӕллиц мын иу уыдис, мӕ иу мӕ мӕ мад сразӕнгард кодта усы руаджы, мӕ иу уымӕн дӕр хорз уыдис, дзӕбӕх ахуыр кодтон, мӕ мӕнӕн дӕр мӕ бӕллицтӕ сыххӕст сты. Бузныг. Шавердаты Аделина. Стелла, цас рӕстӕг кусыс паддзахадон телеуынынады? Телеуынынады кусын ӕхсӕзӕм аз, фӕлӕ уымӕй раздӕр та мӕ куыст райдыдтон радиойы. Ардӕм мӕ фыццаг радиомӕ айстой кусынмӕ, куыстон корреспондентӕй, уацтӕ хастон, стӕй иу чысыл рӕстӕг хабӕрттӕ дӕр фарстон. Стӕй уый фӕстӕ ахызтӕн телеуынынадмӕ кусынмӕ, уым дӕр ныр ӕхсӕзӕм аз кусын корреспондентӕй. Ма цӕмӕн равзӕрстай журналисты куыст? Мӕн йӕ цъус раздӕр куыд загътон, афтӕмӕй скъола куы фӕдӕн, уӕд мӕ фӕндыди мидхъуыддӕгты хаххыл искуыдӕм Уӕрӕсемӕ ахуырмӕ сӕм, фӕлӕ мӕ хъысмӕт афтӕ рауади мӕ ам журналистикӕйы факультетмӕ бацыдтӕн. Ныры онгыл иу хатт дӕр нӕ фӕфӕсмон кодтон. Ссардтон мӕ бынат. Фыццӕгӕм курсӕй фӕстӕмӕ мӕ тынг бацымыдис кодта ацы професси. Фӕлӕ никуы хъуыды кодтон телеуынынады куыстыл. Фӕндыди мӕ искуы интернет-ресурсты кӕнӕ та газеты кусын, фыссын уарзтон. Фӕлӕ телеуынынадыл никуы хъуыды кодтон. Стӕй университеты бакодтой йӕхи мидӕг университеты телеуынынад. Мӕ уым райдыдтон стӕртӕ кусын, журын, репортажтӕ аразын. Мӕ мӕ уӕд бацымыдис кодта телеуынынады журналистикӕ. Мӕ уый фӕстӕ ӕрбацыдтӕн мӕнӕ телеуынынадмӕ, уӕхӕдӕг ӕй куыд зонут, цъус раздӕр уын ӕй куыд загътон, мӕ мӕ сӕр сбастон ацы тынг цымыдисон профессиимӕ. Бузныг. Хъуылымбегты Асланбег. Ӕрмӕг исгӕйӕ цавӕр ныхдуртыл сӕмбӕлӕн ис? Ӕрмӕг исгӕйӕ тынг бирӕ ныхдуртыл искӕнӕн сӕмбӕлын. Уӕлдайдӕр та искуыдӕм, зӕгъӕм, опрос аразынмӕ хизыс горӕтмӕ. Журналисттӕ иу адӕймаг дӕр нӕ фӕкомын байдайы ахӕм съемкӕтӕм ссӕуын, мӕнӕ кӕй фӕнды дӕр бафӕрсут оператортӕй дӕр, корреспонденттӕй дӕр. Уый тыххӕй мӕ адӕмимӕ кусын сӕгӕй дӕр у тынг зын. Мӕнӕй журналисттӕй алчидӕр зӕгъджени. Уӕлдайдӕр та иу хатт дӕр ма зӕгъон, зӕгъӕм, хизӕм опрос аразынмӕ, стӕр фарсты фӕдыл. Хъуамӕ иу адӕймаг ӕрлӕууын кӕной, мӕ дӕм уыцы адӕймаг гӕнӕн и грубо дӕр сдзура, ма дын жуап кӕна дӕ фарстӕн, мӕ та стӕй хъуамӕ агура ӕндӕр адӕймаг, хал ӕмӕ мӕ фарстӕн мын чи сжуап кӕндженис, гӕнӕн и демӕ хыл дӕр фӕуой. Йӕ сӕйраг ныхдуртӕ вӕййынц уыдонмӕ дӕ. Мӕнӕ арвыстой дӕ куысты фӕдыл искӕмӕ интервью райсын, нӕ? Мӕ дын сӕ бон нӕу сжуап кӕнын. Шы ныхдуртӕ ма вӕййы, зӕгъӕм, кӕдӕмдӕр дӕрддзӕф хъӕутӕм искуыдӕм ацыдыстӕм. Мӕ машинӕ кӕмдӕр ныххауди, арӕх-иу уыди афтӕ дӕр. Цъыфы кӕмдӕр ныххауди, ме сӕ бон сласын нал у. Мӕхиуыл ӕрцыдис ахӕм саумӕ дын ӕй уый тыххӕй дзурын. Ӕйдӕр ныхдур уӕдӕ су, афтӕ нӕ уый тыххӕй мӕ рӕстӕгыл нӕ съемкӕтӕм нӕ бахӕццӕ стӕм, мӕ уыцы рӕстӕгмӕ гӕнӕн ис ус адӕймаг йӕ куысты бынаты дӕр мауал уа. Бирӕ ныхдуртӕ вӕййы алкӕцыйыл дӕр афтӕ тагъд мӕ бон нӕу сӕ ӕрымысын, фӕлӕ арӕх нӕм вӕййын байдайы ныхдуртӕ нӕ куысты мидӕг. Бузныг. Стелла, фылдӕр цы темӕйыл уарзыс репортажтӕ аразын? Ерын мах журналисттӕ, уӕлдайдӕр телеуынынады журналисттӕ, алы темӕйыл дӕр аразӕм репортажтӕ, экономикӕйы фӕдыл репортажтӕ, культурӕйы, политикӕйы. Фӕлӕ ӕз фылдӕр уарзын сӕрмагондӕй адӕймагыл аразын репортажтӕ. Зӕгъӕм, кӕмӕндӕр сфӕлдыстады хаххыл цыдӕр ӕнтыстытӕ ис, спорты хаххыл ын цыдӕр ӕнтыстытӕ и, ахуыры хаххыл. Мӕ ахӕм адӕмимӕ ныхас кӕнын уӕлдай цымыдисондӕр вӕййы, уый тыххӕй ма алкӕцы адӕймаг дӕр у уникалон, мӕ йӕ алкӕцы адӕймагӕн дӕр йӕ миддуне у тынг цымыдисон. Мӕ адӕймагимӕ куы ныхас кӕнай, уӕд дӕхӕдӕг дӕр ӕхсондзинад исыс. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн ӕз ахӕм репортажтӕ уарзын аразын, сӕрмагондӕй кӕуылдӕр репортаж аразын. Бузныг. Битеты Лана, зын у журналисты куыст? Мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕ цы куыст уарзыс, уый дын зын никуы уыдзӕнис. Мӕ мӕ куыст уарзын, уымӕ гӕсгӕ мын зын нӕ вӕййы, уый тыххӕй нӕ сӕттыныл хаттӕй-хатт адӕймаг зивӕг дӕр фӕкӕны съемкӕтӕм ссӕуынмӕ, кусын дӕр дӕ нӕ фӕнды, иуылдӕр адӕм стӕм мӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ дӕр вӕййы. Фӕлӕ фылдӕр рӕстӕг ӕз мӕ куыст уарзын мӕ алы хатт дӕр тынг хорз зӕрдӕйы равгимӕ фӕцӕуын съемкӕтӕм. Мӕ мын уымӕ гӕсгӕ зын нӕ вӕййы. Фӕлӕ дӕ куыст куы нӕ уарзой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы бон дӕр зивӕггӕнгӕ сӕвджын, афтӕ нӕ, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ уарзджынӕ дӕ куыст дӕр. Мӕ дын зындӕр уыджинис. Фӕлӕ ӕз мӕ куыст уарзын, мӕм тынг ӕхсондзинадимӕ ссӕуын алы бон дӕр. Бузныг. Дӕ куыстӕй дарддӕр ма дын исты хобби ис? Раст куыд у, афтӕ нӕй зӕгъджынӕн, мӕнӕн мӕ хобби у мӕ куыст. Уымӕй дарддӕр мын хобби нӕй. Уарзын куысты фӕстӕ хӕдзармӕ бацӕуын, мӕ баулӕфын. Ӕндӕр ницы. Раздӕр мӕн уыди тынг бирӕ хобби. Ныв кӕнынмӕ дӕр ссыдтӕн, кафынмӕ дӕр ссыдтӕн, зарынмӕ дӕр ссыдтӕн. Ерын та мӕ сӕйраг хобби у мӕ куыст. Бузныг. Гӕззаты Аделинӕ. Стелла, фадат дын куы уаид, уӕд цы фӕивид дӕ царды? Рацӕгъгӕ ницы. Кӕд мын, кӕд мӕ сӕрд афтӕ ссыдис, мӕ мын ахӕм фӕндаг исы, уӕд хъуыди афтӕ. Мӕджы ницы нӕ фӕивин бынтондӕр. Бузныг. Стелла, дӕ цӕстӕнгасмӕ гӕсгӕ дуне цы хуызӕн хъуамӕ уа? Фыццагдӕр дунейы хъуамӕ уа сабырад. Иуыл тынгдӕр. Ӕрмӕст мӕн нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ алкӕйдӕр фӕнды, цӕмӕй дунейы уа фыццагдӕр сабырад. Адӕм кӕрӕдзи уарзой. Ныры рӕстӕджы тынг зын ссарӕн у ахӕм адӕмы, кӕдон мӕн ӕнгом сты, мӕ мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ сӕрды хӕусы цыдӕр уа, мӕ адӕм кӕрӕдзи уарзой, мӕ ӕнгом уой, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕной, мӕ сабырад уа. Ӕмӕ дын уыцы фадат куыд уайд, дӕхи фӕрцӕй дзы цы ивындзинӕдтӕ бахӕссис? Разӕгъгӕ бирӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссин, фӕлӕ мын хъыгагӕн уыцы фадат нӕй, мӕ мын зынтӕй ма уа уыцы фадат. Фӕлӕ куыд загътон, афтӕмӕй мӕ тынг фӕнды, цӕмӕй адӕм сӕ хъуыды фӕивой, кӕрӕдзимӕ ма хӕлӕг кӕной, кӕрӕдзи мбарой, кӕрӕдзи фарс балӕууой зын рӕстӕгы. Ой, баззадис ахӕм адӕм, афтӕ нӕ журын мӕ иуылдӕр, мӕнӕ взӕрсты мӕ иуылдӕр афтӕ ӕвзӕрдзинӕдтӕ аразын. Чи ис тынг бирӕ хор, ӕвзӕр адӕм куыд ис, хорз адӕм дӕр уыйас и. Фӕлӕ хорз адӕм фылдӕр куы уаид, уӕд алцыдӕр уаид хорз. Бузныг. Стелла, абоны бон цы у де стыр бӕллиц? Кӕд материалон цӕуылдӕрты дзурӕм, уӕд раззӕгъгӕ мын ницы бӕллицтӕ ис. Ис мын иу бӕллиц ацы тӕккӕ, гӕнӕнимӕ мӕ хъуыдытӕ уой баналон, фӕлӕ афтӕ у, тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй мӕ бинонтӕ иуылдӕр ӕнӕниз уой. Мӕхицӕн дӕр нӕма бинонтӕ нӕй, фӕлӕ мӕ сӕйраг бӕллиц ацы тӕккӕ у, цӕмӕй ӕз дӕр скӕнон бинонтӕ, мӕ Хуыцауы фӕрцы мӕ цард ссӕуа куыд ӕмбӕла, афтӕ рӕсугъд ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй, ӕви у мӕ сӕйраг бӕллиц азтӕккӕ. Бузныг. Козаты Дзерассӕ, куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибар рӕстӕг? Мӕ сӕрибар рӕстӕг фылдӕр ӕз ӕрвитын хӕдзары, фӕлӕ тынг арӕх ме мбӕлттимӕ дӕр фембӕлӕм. Афтӕ зӕгъон, мӕ спортӕй архайын нӕй, уӕд уӕ фӕсайджынӕн нӕ архайын, фӕлӕ иуӕй хатт стадионмӕ ссӕуӕм, атезгъо кӕнӕм. Ӕмӕ афтӕ мӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитын. Фӕлӕ фылдӕр уӕддӕр бадын хӕдзары. Афтӕ мӕ уд ӕмӕ мӕхицӕн у хуыздӕр, афтӕ улӕфын хӕдзары бадгӕйӕ. Цхуырбатанна, чи сты дӕ уарзондӕр актертӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ? Нӕхи бынӕттон актерты тыххӕй дын зӕгъджынӕн, нӕхи театры актертӕ тынг курдиатджын актертӕ нӕм ис, фыццагдӕр мӕ хай фӕнды бахахх кӕнын, фӕлӕ джы рахицӕн кӕнджынӕн дыууӕйы уӕлдай тынгдӕр кӕй уарзын. Алкӕй дӕр сӕ нӕ уарзын, иуылдӕр сты тынг легендарон актертӕ. Фӕлӕ фӕстаг рӕстӕджы мӕхицӕн бакодтон дыууӕ тынг цымыдисон ӕмӕ курдиатджын актеры, уыдон сты Гаглойты Эдуард ӕмӕ Уалыты Георги. Тынг уарзын сценӕмӕ куы рахизынч. Зарӕггӕнджытӕ дӕр нӕхи бынӕттон зарӕггӕнджытӕ Хаситы Сослан тынг ӕй уарзын. Гатыгкоты Нинайы дӕр тынг уарзын. Мӕнӕ иуылдӕр ӕй зонджыстут Лалыты Альберт уӕлдай зӕрдӕмӕхъаргӕ сты йӕ зарджытӕ, куыд сӕ ӕххӕст кӕны, уый дӕр. Ӕмӕ ма Цӕгат Ирыстойнаг зарӕггӕнӕг Бесолты Диана уымӕн уый дӕр тынг рӕсугъд зары ӕмӕ йӕ зарджытӕ тынг сӕнчмӕ Бекъойты Вано имӕ рух куы уыдис, тынг ӕй уарзын. Джиоты Люба уымӕн дӕр тынг рӕсугъд зарджытӕ ӕмӕ сӕ тынг рӕсугъд ӕххӕст кӕны. Бирӕ мын ис уарзон зарӕггӕнджытӕ. Бузныг. Чи у дӕ уарзондӕр ирон фыссӕг ӕмӕ поэт? Нӕ ирон поэттӕ, ирон фысджытӕ иуылдӕр сты легендаронмӕ цымыдисон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕйдӕр хицӕнӕй рахицӕн кӕнын, уый мӕ бон нӕу. Фӕлӕ уӕддӕр уӕлдай тынгдӕр уарзын Хаджеты Таймуразы. Хорз, бузныг. Бесоты Анастасия, Стелла, бирӕ хӕлӕрттӕ дын ис? Раст зӕгъгӕ, мын бирӕ хӕлӕрттӕ нӕй. Раздӕр уой, раздӕр мын тынг бирӕ хӕлӕрттӕ уыди, фӕлӕ сӕрд куыд сӕуы, рӕстӕгӕй куыд ӕвдисы, афтӕмӕй сӕг хӕлӕрттӕ мӕ сӕг ӕмбӕлттӕ бирӕ никуы вӕййынц. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, уымӕй фылдӕр ӕввахс хӕлар никуы вӕййы. Уымӕ гӕсгӕ мӕнӕн дӕр бирӕ хӕлӕрттӕ нӕй. Мӕ сӕрды ис ахӕм хӕлӕрттӕ, кӕд уым мын сӕгӕй дӕр ӕввахс сты, кӕд уым мӕ сӕгӕй дӕр ӕмбарынч, кӕд уынӕн мӕ бон у мӕ сӕрды сыссӕуы, уый разурон, мӕ ӕндӕр дӕр мӕ нӕ хъӕуы. Бузныг. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цы у ӕмгарддзинад? Ӕмгардзинад у, мӕнӕ раздӕр куыд загътон, фыццагдӕр дӕ де мгар, дӕ хӕлар алы фарсты фӕдыл дӕр куы ӕмбара. Мӕнӕ дын дӕ ных искӕмӕй куы истӕмӕй куы бакъуыра, уӕд уый ӕмбал нӕу. Уый у, зӕгъӕм, дӕ рӕстӕг хуымӕтӕгӕй йемӕ ӕрвитыс. Фӕлӕ дӕ мӕнӕ стӕр фӕрӕдыдтӕ, мӕ дӕ куы бамбара, дӕ фарс куы балӕууа, ӕви у сагӕй дӕр ӕмгардзинад, мӕнмӕ гӕсгӕ. Бузныг. Царды иуыл тынгдӕр цӕмӕн аргъ кӕныс? Царды иуыл тынгдӕр аргъ кӕнын ӕнӕниздзинадӕн. Азтӕ мыл куыд сӕнч, уымӕ гӕсгӕ тынгдӕр райдыдтон ӕмбарын мӕ ерыны сӕрды сӕйрагдӕр у ӕнӕниздзинад. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй алчидӕр уымӕ хӕст уа. Уый у сӕйрагдӕр. Бузныг. Дӕ ныййарджыты амындтытӕй кӕцыйӕ арӕхдӕр кӕцыйӕ пайда кӕныс? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы ныййарӕгы дӕр фӕнды, цӕмӕй йӕ сывӕллон раст фӕндагыл ацӕуа, раст фӕндагыл слӕууа. Мӕнӕн мӕ ныййарджытӕ фыццагдӕр дзырдтой ахуырад райсын. Алы хатт дӕр мын-иу дзырдтой, ӕви мӕ чызг дзӕбӕх ахуыр кӕн, ерыны сӕрдофтӕ у ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй дӕм уа ахуырад. Мӕ сӕм-иу хъуыстон, уой мӕхӕдӕг дӕр ин скъолайы рӕстӕджы дӕр хорз ахуыр кодтон, хъуыстон-иу мӕ ныййарджытӕм. Зӕгъ-ма нын ӕртӕ миниуӕджы, кӕцы аргъ кӕнынц иууыл тынгдӕр? Адӕймагӕн аргъ кӕнын ахӕм миниуджытӕ, куыд хӕлардзинад, рӕстдзинад ӕмӕ дын йӕ хъуыдытӕ комкоммӕ куы дзуры, фӕсфӕд нӕй, уымӕй ӕвзӕрдӕр ницы. Кӕд адӕймагӕй ӕвзӕр хъуыды кӕныс, уӕд ын сӕ хъуамӕ зӕгъай комкоммӕ, йӕ фӕсфӕд нӕй. Ӕусы миниуӕг мӕм хъуыдымӕ гӕсгӕ у адӕймагӕн тынг хорз миниуӕг, комкоммӕ дын йӕ хъуыдытӕ куы дзура, уый. Бузныг. Стъолы дӕхимидӕг дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы? Раст зӕгъгӕ, бирӕ цыдӕртӕ нӕ цӕуы мӕхимидӕг мӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ мӕнӕ ерыны ныры дуджы чызджытӕ куыд уарзынц сӕ хуызы цыдӕртӕ ивын, ахӕм хъуыдымӕ нымон никуы рцыдтӕн. Фӕлӕ бирӕ цыдӕртӕ нӕ цӕуы мӕхимидӕг мӕ зӕрдӕмӕ. Миддунейыл дзургӕйӕ та зӕгъджынӕн мӕ Уой хаттӕй-хатт афтӕ вӕййы мӕ адӕймаг нӕ рхъуыдыйӕ цыдӕр саразы, цыдӕр зӕгъы мӕ стӕй фӕфӕсмон кӕнын. Ӕус цыдӕр мӕхимидӕг нӕ цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Бузныг. Куыд хъуыды кӕныс, нӕ цард фылдӕр нӕхицӕй аразгӕ у ӕви хъысмӕтӕй? Нӕ цард фылдӕр у нӕхицӕй аразгӕ. Уой бирӕтӕ нын чон у зӕгъӕн, ома нӕ сырдтон хъысмӕтӕй аразгӕ у, фӕлӕ мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ сырд у нӕхи къухтӕй, мӕ нӕхи хъуыдытӕй аразгӕ. Иу ран куы бадай, уӕд дын ничи, ничи ницы сараздзӕни, ничи дын ницы рхӕсдзӕнис. Зӕгъӕм, фӕнды дӕ цыдӕр хъуыддаг саразын, нӕ? Уӕд иу ран куы бадай, уӕд дӕм хъысмӕты ржурджени салама саразун дынӕй. Нӕй, афтӕ нӕ вӕй, хъуамӕ дӕхӕдӕг базмӕлай. Иу хатт дын нӕ рауадис, дыккаг хатт ӕй хъуамӕ саразай, дыккаг хатт нӕ рауад, ӕртыккаг хатт, цыппӕрӕм хатт нӕмӕнгӕй рауади. Фӕлӕ хъуамӕ дӕхӕдӕг бацархайай. Иу ран бадгӕ ничи ницы сараздзӕн. Хорз, бузныг. Ӕввахс адӕймагӕн цы нӕ ныххатыр кӕнис? Ӕввахс адӕймагӕн цы нӕ ныххатыр кӕнин? Ӕвӕццӕгӕн мын тынг ӕввахс адӕймаг куы уайа. Ну, тынг ӕввахс адӕймагыл ӕз нымайын мӕ мад, Ме фсымӕртӕ, мӕнӕн астӕккӕ уыдонӕй ӕввахсдӕр адӕм нӕй, уыдонӕн ӕз алцыдӕр ныххатыр кӕнин. Зӕгъӕм, ме мбалӕн цы нӕ ныххатыр кӕнин, уый у, сайдӕй мыл куы разила. Ома уырыссагау предательство. Ай мӕ бон нӕу ныххат... Ну, куыд ныххатыр кӕнын? Ӕвӕццӕгӕн ын ӕй ныххатыр кӕнин, фӕлӕ йӕ мӕхицӕй адарддӕр кӕнин. Мӕнӕн маст мӕ зӕрдӕйы бирӕ хӕссы, мӕ бон нӕу. Мӕ сымахӕн дӕр мӕ бон у ӕй зӕгъын, мӕ хъуамӕ маст дӕ зӕрдӕйы бирӕ ма хӕссай. Адӕймаг уымӕй йӕхӕдӕг ӕвзӕрдӕр кӕны. Ахӕм адӕмы хъӕуы дарддӕр дӕхицӕй дарын. Бузныг. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цы у амондджын адӕймаг? Амондджын адӕймаг у ӕнӕниз адӕймаг. Амондджын адӕймаг у, йӕ царды алцыдӕр хорз куы ссӕуа, ӕмӕ хорз та дӕ царды алы хатт дӕр уыджени ӕнӕниз куы уай, тыххӕй ӕнӕниз куы уай, уӕд дӕ бон у алцыдӕр саразын. Алцыдӕр. Кусын дӕр, кафын дӕр, зарын дӕр, тезгъо кӕнын мӕ уӕд уыджынӕ амондджын. Де ввахс адӕм ӕмӕ дӕхӕдӕг ӕнӕниз куы уай, уый у амондджинад. Уӕлдайдӕр та ныры дуджы мӕ ныры рӕстӕгы. Бузныг. Стелла иуыл фылдӕр цы хӕринӕгтӕ уарзыс? Ӕрмӕстдӕр мӕ бон у зӕгъын ӕй, мӕ зындард адӕймаг нӕ дӕн, мӕ бон нӕу мӕнӕ бирӕтӕ уарзын. Ай нӕ уарзын, уый мӕ нӕ хъӕуы, мӕнӕ мӕхицӕн дӕр дыууӕ ӕфсымӕр ис, мӕ уыдон ахӕмтӕ сты. Уый мӕ нӕ хъӕуы, ай мӕ нӕ хъӕуы, хӕзары цыдӕр сарӕзтай, пух, зӕй нӕ бахӕрджынӕн, ӕз ахӕм адӕймаг нӕ дӕн. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, мӕ разы мын срывӕрай, хӕуи бахӕрджынӕн. Сӕрмагондӕй ӕрмӕстдӕр рахицӕн кӕнджынӕн сы макаронтӕ. Тынг уарзын алцӕимӕ дӕр сӕ хӕрын, туагимӕ, сыгъдимӕ, алцӕимӕ дӕр сӕ хӕрын. Мӕ сӕ никуы не сфӕлмӕсын. Мӕ дӕхӕй та цы уарзыс цӕттӕ кӕнын? Раст зӕгъгӕйӕ, арӕх нӕ сӕттӕ кӕнын мӕхӕдӕг, фӕлӕ суарзын сӕттӕ кӕнын. Мӕнӕ ирын урсы къуырийы бонтӕ уыдысты мӕ тынг уарзын блинчиктӕ сӕттӕ кӕнын. Адджын лауызтӕ иронау афтӕ зӕгъджынӕн. Тынг уарзын блинчиктӕ, алы къуыри дӕр сӕ саразын байдайӕм, хӕдзары дӕр сӕ тынг уарзын. Афтӕ та алцыдӕр уарзгӕ алцыдӕр кӕнын аразын, фӕлӕ хӕуи зӕгъай мӕ арӕх наразын, фылдӕр хӕдзармӕ куы басӕнӕт хӕринаг свӕййы сӕттӕ. Царды ма дын исты хъуыддаг баззад ӕнӕ хӕстӕй, кӕцыимӕ дзуры дӕ зӕрдӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нырма бирӕ хъуыддӕгтӕ баззадысты. Нӕ арӕзтӕй тыххӕй мӕм лофтӕ бирӕ нымон ӕссӕуы. Мӕ мӕ хъуыддӕгтӕ иуылдӕр арӕзт ӕрцыдысты. Нырма мын бирӕ фӕндтӕ ис, уой, кӕд уын Хуыцау фӕрсы, иуылдӕр ӕххӕст ӕрцӕуджысты. Бузныг. Цы музыкӕйы стиль цӕ фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ? Ӕз музыкӕйы алы стиль дӕр уарзын. Мӕ бон у куыд классикон музыкӕ, афтӕ зӕгъӕм, рокмӕ дӕр байхъусын, джазмӕ дӕр байхъусын, эстрадон музыкӕмӕ дӕр байхъусын. Сӕрмагондӕй никӕцы стиль хицӕн кӕнын. Мӕ зӕрдӕмӕ хаттӕй-хатт ссӕуы зӕгъӕм, хор куыд зары, уый дӕр. Бирӕтӕ нӕ уарзынц, фӕлӕ мӕнӕн тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ хоры зард. Иуӕй-иу хатт мӕнӕ ныры дуджы зарджытӕ рэп кӕй хонынц, уый дӕр фӕсӕв мӕ зӕрдӕмӕ. Ну, афтӕ ахӕм нӕ хъусын, фӕлӕ ис кӕцыдӕр зарджытӕ, кӕдон ссӕуынц мӕ зӕрдӕмӕ. Фӕлӕ фылдӕр нӕ уарзын эстрадон зарджытӕ. Бузныг. Цы бӕстӕйы культурӕ цӕ дӕ зӕрдӕмӕ ӕмӕ фыццаг рады балцы кӕдӕм ацӕуис? Нӕхи бӕстӕйы культурӕ ссӕуы мӕ зӕрдӕмӕ иуыл тынгдӕр ирон традицитӕ, ирон кафт, ирон зард, уымӕй рӕсугъддӕр мӕм ницы Уӕрӕсейы культурӕ дӕр тынг ссӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, Уӕрӕсейы бӕстӕйы культурӕ, фӕлӕ тынг ма ссӕуы мӕ зӕрдӕмӕ Индийы бӕстӕйы культурӕ дӕр. Тынг. Фыццаг рады сыбӕстӕ ма сӕ тынг мӕ фӕнды Хуссар Америкӕмӕ. Тынг. Южная Америкӕмӕ. Зӕгъӕм, ахӕм бӕстӕмӕ, куыд Бразилия. Мӕ бӕллиц у уырдӕм ацӕуын, инкӕмӕн дӕр йӕ бӕллиц у Дубаймӕ ацӕуын, Мальдиватӕм ацӕуын, мӕнӕн та мӕ бӕллиц у Бразилиямӕ ацӕуын. Мӕнӕ кӕдӕй зонут уыцы карнавалтӕ, ну, уыдон дӕр сӕхи традицитӕ сты, сӕхи бӕстӕйы традицитӕ мӕ тынг сӕ мӕ зӕрдӕмӕ уыцы карнавалтӕ мӕ тынг фӕндид бахауын. Ныфс мӕ ис, мӕ сӕрды уыцы бӕллиц дӕр сыххӕст уыджин. Бузныг. Цӕхуызӕн уыныс телеуынынад сомбон? Телеуынынад сомбоны ӕз уынын мӕнӕ рӕсугъд студитӕ, нырыккон техникӕ. Ныфс мӕ ис, мӕ ӕввахс рӕстӕджы нӕ телеуынынады ӕппӕт уыцы фадӕттӕ фӕзындженис, мӕ гъӕдджындӕр ӕрмӕджытӕ араздзыстӕм. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цӕмӕй ирон адӕм ноджыдӕр размӕ цӕуой, уый тыххӕй цы хъӕуы аразын? Махӕн нӕ миддуне афтӕ конд стӕм. Иумӕ куы уӕм, кӕрӕдзийы фарс куы лӕууӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ размӕ тагъддӕр ӕмӕ тынгдӕр ацӕуджыстӕм. Бузныг. Скъоладзаутӕн дӕ фӕндиӕгтӕ. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, нырма уал хорз ахуыр кӕнут. Ныры рӕстӕджы алцыдӕр аразгӕйӕ у ахуырдзинадӕй. Зонындзинӕдтӕ дӕм куы уай, уӕд дӕ сӕрдын чонӕй дӕр асӕуджи. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ афтӕ у. Стӕй уый фӕстӕ та уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уат амондджын ӕмӕ ӕнӕниз. Уыдон сты сӕйрагдӕр. Стӕй дӕ хъуыдытӕ ма мын зӕгъ фембӕлды тыххӕй. Тынг хорз хъуыдытӕ мын ис, тынг ӕхсондзинадимӕ рахызтӕн, сывӕллӕттӕ иуылдӕр уыдысты. Тынг хорз, тынг цымыдисон фарстытӕ. Мӕ ма иу хатт дӕр стыр бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтай дӕ алӕвӕрдмӕ. Фадатӕй пайдагӕнгӕйӕ мӕ фӕнды зӕгъын, ацы бонты нӕ телеуынынадыл цы хӕст ис 30 азы, мӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын мӕ коллегатӕй алкӕмӕн дӕр, цӕмӕй нын уа цымыдисон сюжеттӕ ӕрвылбон дӕр, цӕмӕй ӕрвылбон дӕр ӕмбӕлӕм хорз адӕмимӕ ӕмӕ нӕ телемӕкӕсӕгӕн хӕццӕ кӕнӕм гъӕдджын ӕмӕ бӕлвырд информаци. Стыр бузныг Стелла рӕстӕг кӕй ссардтай ӕмӕ нӕм кӕй бацыдтӕ. Куы ма дӕ фӕхонӕм, уӕд ма нӕм ӕрбацӕудзынӕ. Ӕнӕмӕнгӕй. Алина, дӕ хъуыдытӕ ма мын зӕгъ фембӕлды тыххӕй. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у Стеллаимӕ кӕй базонгӕ дӕн, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, мӕ ӕнтыстытӕ йын уӕд сомбон дӕр. Мастя, зӕгъ ма мын, дзуаппытӕ иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы фӕцыд? Омӕ тыххӕй кӕй загъта, уый. Тынг хорз, стыр бузныг уын чызджытӕ. Милана, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Стелла ӕргомӕй дзырдта уыимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ у йӕ дзуаппытӕ иуӕлдӕр уыдысты раст ӕмӕ афтӕ ӕхсызгон мын уыдис. Стелла уын цы бауынаффӕ кодта? Цӕмӕй хорз ахуыр кӕнӕм, ныййарджытӕм хъусӕм. Ӕмӕ сӕ ды спайда кӕндзӕ дӕ дарддӕры царды? Ой, нӕмӕнгӕй. Стыр бузныг уын чызджытӕ.